Saluton al ĉio, jen Ivudia, via dio. Hodiaŭ estas lunde kaj tio signifas ke mi devas esti laboreje, sed pro tio ke mi nun estas riĉa posedanto de miliardoj kaj moneroj, mi ne plu devas labori. Mi povas resti en mia reĝa lito ĝis la fino de miaj tagoj. Ne, honeste, hodiaŭ mi simple volas havi ferian tagon, ĉar mi laboris tiom multe dum la pasintaj monatoj kaj mi simple bezonas ripoztagon. Do dum mia ripoztago mi simple studis kaj mi parolis iomete kun kelkaj esperantistoj kaj mi faris absolute nenion alian kaj mi tre ege ŝatas ĝin. Do nun mi volas montri al vi kelkajn aferojn. Do lastatempe mi ĉeestis la Halloweenan feston kaj unu el la partoprenantoj, li estas esperantisto eksterlanda, li donacis al mi kelkajn aferojn. Unue li donis al mi kelkajn diskojn, do li donis ĉi tion Esperanto subgrunde kaj Supernova. Kaj mi tre ĝojas, ĉar mi jam aŭdis pri ambaŭ albumoj, sed mi neniam aŭskultis ilin, ĉar mi simple neniam aĉetis ilin. Do finfine mi ilin havas, mi tre ĝojas pri tio. Kaj ankaŭ li donacis al mi ĉi tiun libron, kiu venas al Pakistano, kaj ĝi estas de profesoro Said Ahmad. Mi credas ke mi misprononcis la nomon, sed ni vidos. Eble iu pakistana esperantisto kiu spektas mian kanalon povas diri ĉu mi fuŝis lian nomon. Do nun mi volas montri kelkajn paĝojn, ne la tutan libron kompreneble, ĉar mi ne rajtas tion fari, sed almenaŭ kelkajn paĝojn. Do antaŭ mi montros la enhavon, mi simple legos ĉi tion por vi. Fame konata pakistana esperantisto profesoro Said Ahmad Farani estas verkisto de pli ol 20 libroj en 4 lingvoj: Panjaba, angla, urdua kaj Esperanto. Lia ĉefa verko estas pri panjaba sufiismo. Li iras por prelegi pri sufiismo en diversaj landoj. Li vizitis 30 landojn en la mondo ĉefe per Esperanto. Li kredas ke sufiismo kaj Esperanto havas multajn similojn. Ambaŭ estas por mondpaco kaj homara frateco. Homara frateco. Pardonu mian mispronuncon, mi legas per la ekrano de mia kamerao, do estas iom malfacile. Do salut vorto. Jen mia libro kiu estas eta klaporo por montri la mildan bildon de spirita islamo al mondanoj. Hodiaŭ bedaŭrinde la mondo vidas islamon kiel teruran kaj netolereman religion pro krudaj agoj de fanatikuloj. To ŝajnas kiel interesa libro. Fakte mi tre ŝatas legi pri aliaj kulturoj kaj precipe pri aliaj religioj. Mi iam volas aĉeti la Koranon en Esperanto. Mi jam legis kelkajn paĝojn aŭ eĉ unu ĉapitron, sed mi devas uzi la libron de la Esperanto-domo, sed mi ŝatus havi mian propran ekzempleron de ĝi. Do mi nun simple foliumas iomete. Ĝi enhavas la araban, kompreneble, ĉar venas el Pakistano. Kaj mi volas diri unu lastan aferon. Do lastatempe mia edzino komencis studi Esperanton. Mi scias ke tio estas freneza afero, do mi devas resumi la historion pri ĉi tiu hazarda decido de ŝi. Do ŝi estis en Ĉinio dum preskaŭ 2 monatoj, kaj kiam ŝi estis tie, ni diskutis nian estontecon. Kaj mi menciis tion, ke iam ni havos bebon. Nue ŝi diris, kun kiu vi havos bebon, kaj mi diris, nu, kompreneble kun vi. Kaj ŝi ne tute konsentis kun tiu ideo, sed ŝi almenaŭ ne malkonsentis entute kun ĝi. Sed tiam mi diris al ŝi, vi scias, ke mi estas fanatikulo por Esperanto. Mi tre ŝatas paroli ĝin, kaj tiam ŝi diris, oh fek. Kaj mi diris, nu, kiam ni havos bebon, nepre mi parolos Esperanton al ĝi. Ĝi estos denaskulo de Esperanto. Kaj mia edzino diris, ne infektu mian infanon. Kaj kompreneble mi diris, nu, vi ne havas eblon por eviti tion. Ĝi simple okazos. Do tiam mi diris al ŝi, se vi ne volas malfaciligi vian vivon, eble estus bona ideo almenaŭ kompreni la bazajn gramatikajn aferojn de Esperanto, por ke vi povu kompreni kiam mi parolas pri gravaj aferoj kun la bebo kaj poste infano kaj poste adoleskanto kaj poste mondreganto. Kaj mia edzino diris, nu, mi intencas paroli ĉine. Kaj mi diris, bone, ĉar mi studas la ĉinan kaj mi tre ŝatus tion, se mia bebo povas paroli 3 lingvojn. Kaj tiam ŝi diris, fek, mi esperas ke vi diros, ne faru tion. Do tiam poste ŝi decidis iomete legi pri la historio de Esperanto kaj eĉ komencis iomete studi ĝin. Do mi ne diras ke ŝi intencas
tute lerni la lingvon, sed ŝi jam komencas studi ĝin. Kaj jen ŝia kajero. Ĝi vere ne estas kajero, sed ĝi estas notlibro, en kiu ŝi skribas aferojn pri la lingvo kaj ŝi faras notojn kaj tiel plu. Kaj ĝis nun ŝi faris, mi kredas, 8 lecionojn. Do tio estas bona. Ĉar ŝi nun povas diri bazajn frazojn kaj ŝi nun povas sufiĉe bone insulti min al miaj amikoj, do mi supozas ke mi devas esti ĝoja pri tio. Sed eble en la estonteco ŝi daŭrigos la studadon de Esperanto. Mi povas esti iom, mi ne scias kiel diri, mi fakte timas ke mi nun diras ĉi tion kaj tuj poste ŝi diras: "Fek al ĉi tiu lingvo, mi ne volas ĝin lerni." Do mi simple volas montri tion, pruvo ke Evildio povas konverti iun ajn. Do yes, tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mia kato atakos vin.